tsoom sawv daws, ntawm no kuv yog Maiv Lis na yom, zoo siab txwm tos nej txhua tus los koom kuv Maiv Lis Thoj nyob rau Fab Kis teb na yom. Leej twg cov tsis tau nyem subscribe caum kuv ces kuj pab mus nyem caum kuv thiab nyem lub tswb caum kuv thiab thaum kuv los nej thiaj li pom kuv yog thawj tug na yom. Hnub no kuv tsis muaj dab tsi thiab os, tab sis mas tam sim no yog 6 moo kheej yuav txog 7 moo na yom, ces hnub no ces kuv kuj tab tom hau li peb lub qe ntawm no ces kuv yuav ua noj mij Kaus Lim na yom, mij Kaus Lim pob niag pob xim dub na, pob tsis tshua ntsim pes tsawg na, ces nej los peb mus ua mij noj ua ke na, ok. Hnub no ces kuj noj mij thiab yom, hnub no ces kuv yog neeg xev xij lawm ces kuv noj mij noj fawm, noj mij noj fawm na yom. Txhob rau kua txob no ntau ntau ces nws yeej tsis ntsim xwb mas yom, yog rau kua txob no ces nws tab tom hau qe ntawm no na. Cov qe no ces peb hau kom nws siav vog xwb yom, mas mam li ntawm 5 ham 8 nas this xwb es lub nkaub nws tseem muag muag na yom, thiaj li qab thib ib na, ok. Qhov peb tseem tos no ces yog hais tias leej twg yog tus tib neeg uas nws tab tom xav ua lag luam hauv huab cua sis hauv online yom, hauv Facebook los sis yog TikTok na yom, hauv YouTube no ces tej zaum ab cab nws yuav muaj ntsis yuav siv sij hawm tev. Tab sis nej cov viv ncaus uas nej uas xav los nrog kuv muag khoom online nyob rau TikTok thiab Facebook es nej pha mas ua li uas tsawg tsawg nas this xwb na yom, nws xam maj tau yoj laib no ntau thiab tau muag xim qhab thiab tau nyiaj ces los peb muag lub ntawm no na. Tej zaum koj yuav xav tias kuv ntshai yom, kuv tsis txawj muag yom, kuv muag kuv tsis tau muag yom, kuv muaj hoob qhi yom, kuv muaj uas ntau ntau yam thiab yom, kuv mam pab koj na yom. Nyob teb chaws twg los kuv yeej txais ntag no thiab, nws yog lub tshuaj pleev tes taw kom koj cov nqaij tawv txhob qhuav na yom, txhob qhuav, nws tsis muaj ntxhiab nws tsis nplaum li na yom. Nyob teb chaws twg los yeej muag tau tag nrho thiab yeej pleev tag nrho yom, poj niam los tsis tau, txiv neej los tsis tau na. Nej saib tias nws pleev nws zoo li koj xwm nqaij no xwb, nws tsis txho, nws tsis nplaum, nws tsis muaj ntxhiab yom, ces tshav ntuj kub kub li no los koj pleev nws yeej tsis nplaum, nws tsis xeeb txob koj na yom. Nws muaj tus thaiv tshav nyob rau hauv yog 50 thiab npuam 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 no ces muaj yog peb tug npuam, 50 nyob rau hauv yog nws ua los ntawm maj naus yom, maj naus pab kom dawb os. Aloe vera siv tshuaj kub hnyiab ces pab kom koj cov nqaij uas mos mos na yom, ho uas ntsib ntab ces pab kom koj cov nqaij txhob qhuav na yom. Ces kuv piav ob peb yam khov kho rau peb mloog xwb yom, ces kom tias leej twg paub tias ok no muaj dab tsi coj mus ua ces nej kuj tiv tauj kuv tau na, ces leej twg xav nrog kuv muag hu rau kuv tau txhua sij hawm yom. Kuv zoo siab yuav teb nej yom. Ntawm no ces nyob tom tsev mov xwb, nyob tom tsev mov ces kuv ke qhia rau nej tias aj cab tej zaum nej toob kas yuav ua lag luam tab sis mas nej tsis paub hais tias nej yuav los muag nple twg, yuav los muag hom twg na yom. Hom no yog hom uas nej yuav muag tau na, vim hais tias txawm nej muaj hnub nyoog nej laus zog lawm no los nej los khe hais txog uas cov khoom li ntawm no xwb ces nej uas muag tau. Ho yog hais tias koj uas tsis paub dab tsi li es koj yuav los muag cov khoom xwb tias khoom mus pab rau uas kev noj qab nyob zoo lawm no mas koj tsum tau paub hais tias yam tshuaj ntawm no yuav mus pab kho qhov no qhov no qhov no mas nws yuav nyuaj tsis mas tshuaj pleev tes taw ntawm no xwb. Koj khe los video pleev tes taw no xwb ces nws yeej tau muag sab plaws lawm na. Leej twg xoom cai nrog kuv muag yom, khe pawj npis li 10 lub xwb. Kuv tseem toob kas cov viv ncaus nyob rau sab uas Sacramento na yom, Sacramento, nyob rau sab California kuv muaj ib tug member lawm na yom, muaj ib tug member lawm no ces nej cov nyob uas rau sab Amelikas teb nej ho xav tau kuv lub tshuaj ntawm no no los nej kuj tiv tauj kuv tau na yom. Ho yog koj tab tom xav nrog kuv muag koj muaj tab laj no los yeej mam order pais muag na yom, nws tau muag kawg nkaus li cov xeem Amelikas lawv nyiam kawg nkaus li na vim tias lawv hais tias lawv lub cev lawv siv tshuaj phem phem thiab lawv twb siv no ntau hom los lawm tab sis mas nws nplaum nplaum thiab nws ua rau lawv dawb dawb ces lawv twb dawb dawb lawv tsis xav kom lawv cov nqaij dawb dawb mus li ntawd na yom. Lawv xav kom lawv cov nqaij uas txhob qhuav qhuav xwb ces lawv nyiam li ntawd xwb thiab lub kom nws tsis muaj ntxhiab na ces yog lub ntawm no na, ok. Ok, ces peb yuav mus tham txog kev ua noj ua haus lawm na, tsis nyog sib qhov twg nej kuj noog tuaj, nej kuj noog tuaj na yom. Kuv cov qe ntawm no ces kuv twb pib xwb na. Muaj ib lub nws tawg lawm tab sis mas kuv lam hau txog tias nws puas zoo noj lawm xwb os, ho dua li peb lub no thiaj tseem zoo na yom. Peb suav thaum cov dej npau npau mus pas mas li 8 nas this ces yuav li ntawd xwb na. Tam sim no kuv qhia nej tias yog hais tias koj muaj ib txoj hauj lwm xwb ces nyiaj nws tsis txaus siv na, koj yuav tsum muaj pas mas li ob txoj hauj lwm, yav tag twb yog ob txoj hauj lwm os. Cov tib neeg muaj nyiaj lawv muaj txog li ntawm uas peb ham rau txoj hauj lwm mas lawv thiaj li muaj nyiaj siv tas li tas li na. Tam sim no ces seb koj yuav ua li cas kom koj qhov live lossis koj qhov video tib neeg uas nyiam saib tshaj plaws na. Ib vib nas this ntawd xwb ces koj kav tsij hais kiag koj qhov xim qhab ua tias koj lub tshuaj nws pab kom nqaij txhob qhuav, hais kiag qhov no ne yom, txhob hais tias nyob zoo li ub no yom, tsis cas pes thab thais ntau na. Qhov ntawm no mas yog kev live xov os, kuv xav tias tom TikTok no xav yom, tom TikTok siv video no xav, koj tsis cas pes hais nyob zoo yom, hais kiag koj qhov uas teeb meem ntawd ua ntej xwb. Tib neeg lawv nyiam mloog teeb meem tshaj tib neeg tsis nyiam koj mloog hais ub hais no na. Nws muaj ntau ntau tsav ntau ntau yam thiab yom, yog tias nej yog cov neeg tsis tau muag khoom dua, nej tsis paub qhov twg no nej kuj tiv tauj tuaj, kuv muaj qhia rau nej txhua leej txhua tus thiab nej kuj xam maj uas mloog tau txhua sij hawm, kuv zoo siab teb nej na yom. Cov los kawm nyob rau hauv M99 ces tau kev paub mus lawm ntau na, thiab kuv xav kom nej muaj peev xwm ntawm nej tus kheej leeg thiab. Zoo piv xam tias nej los nrog kuv muag no yom, es tsis hais tias kuv yuav los tshem rau nej txhua hnub os. Zoo caij zoo nyoog nyob nyob kuv mam los tshem nej ib lwm xwb no na. Ces nco ntsoov hais tias tus xib hwb uas nws twb qhia koj lawm no ces nws yuav los soj ntsuam koj tias seb koj ua puas tau li qhov phum nkas uas nws qhia rau koj no na yom. Es nej txhob xav tias ok, cov peb mus kawm tag peb tsis ua los kav liam yom. Lawv tsis hais tias tos tias lwm lub hli lossis hais tias tag kis mam ua na, koj ceev ces koj tau, koj qab li koj tsis tau yom. Koj tsum nqi tes tam sim no xwb na, tsis tias hnub no, tam sim no xwb na. Yog koj tib neeg uas vais li no ces koj yuav mus tau deb thiab koj yuav muaj nyiaj ceev na lawm na. Qe no tawg ua rau kuv cov no ua npuav lawm. Leej twg tsis tau nkag lag luam mas tej zaum nej xav tias nws nyuaj, tab sis nws tsis nyuaj na. Nej paub hais tias cov mej lub os es lawv tseem muaj me nyuam noj mis na yom, lawv los muag online xwb thiaj tau nyiaj yuav mis rau me nyuam noj lawm. Nej tseem txaj muag ces kuv pab tsis tau nej. Muag online puas tau nyiaj tiag na yom? Nej tseem muaj qhov xoom xaim thiab ces txhais tau tias nej kuj tsis xav tau nyiaj tiag xwb, puas yog li ntawd mas? No kuv kuj noj ntxuag qe ntxuag salad yom. Nej puas tau pom leej twg hau qe hau do mus no na, twb kuv muaj lub qe tawg na. Kuv lam coj los hau saib kuv noj ces nws kuj muaj cov no yom, kuv muab npo pov tseg. Thiab kuv xav twb kuv rau dej tsawg tsawv na es kuv muab hau no kom cov qe nws siav sib thaws na. Ib txhia kuv pom lawv hau qe no mas lawv uas muab lub qe tsoo kom nws ib nyuag xwb pleb ces lawv rau ntsev rau. Npej li qhaib qhaib khw li qhaib luj na yom, lawv ua li ntawd tab sis mas rau kuv ces kuv tsis ua qhaib luj no na. Kuv ua qe tha ma da xwb ces kuv tsis cas pes ua li ntawd na yom. Teb chaws no ib teb qe yog uas chill na yom. Yuav li no na. Tam sim no ces peb kuj yuav pes lab mij yom. Xyov nws tau nws pes tsawg nas this li na, nrog nej tham ces twb tsis teeb nas this li os. Hnub no nej paub tias nag hmo kuv pw na, kuv qhov muag ob ob tag kev yom, tej no khaus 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 tej no, kuv khaus khaus kuv tej ntsej muag kuv khaws khaws qhov muag ob tag caj ntswm ob tag caj ntswm ces o nkoog lam nkawd mus ua caj los xwb na. Ces hnub no nej twb tsis pom kuv los live stream nyob rau hauv TikTok thiab hauv Facebook na, nej ces caum caum kuv nej paub yom. Teb chaws Kaus Lim mas lawv noj mij thiab noj qe xwb yom. Ces lawv yuav txawj xaiv tej yam xim khab uas noj tag npaum thiab, no ces lawv noj cov khoom uas tshob xwb na yom. Lawv nej saib Kaus Lim cov qe os. Hauv siav vog ces maj maj ces kub kub ces xuas diav daus no xwb, tsis yog tev lub kheej, tev no yog nej tau siav. Noj no thiaj muaj zog na. Ces cov no salad, cov no ces yog mij. Tab sis xyov yog ua cas tiag tiag mas mij Kaus Lim mas nws muaj ob hnab na yom, muaj ib hnab cov niag hmoov, cov hmoov dub dub no yom, tab sis ua cas muaj ib daim no xwb kuv tsis nkag siab tias ib daim pem twg ne lawm ne. Kuv tsis nkag siab tias kuv ib daim no kuv muab pov qhov twg na, kuv muab lub plhaub ntim cov plhaub qe kuv twb mus saib cas tsis pom dab tsi thiab tiag, ua cas cia li tsis pom ib daim tiag. Ua lam ntshe dab muab, ntshe dab muab zais os, ua cas cia li tsis pom li. Pom ib daim no tiag tiag mas nws tsuas muaj ob daim ho. Kuv tsuas mus nrhiav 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 ntev ntev kuv cov mij no thiaj li qhuav tag no li ntag. Kuv rau kua txob tsawg tsawg xwb, kuv rau kua txob tsis tag os, li qhov nej pom kuv paim no yom. Tsw kua txob lawm, nqos qaub ncaug lawm, peb noj kev. Qe ntshuav. Qab kawg, cov salad no los mos mos me me aiv thiab xwb lawm, salad khe mi xwb. Nej paub tias Nkauj tseem siv kua lawm. Ub, nkag qhov muag mas ntshe zoo nyob heev lawm. Koj no mas qab tshaj plaws. Qab tiag tiag. Qe tsis tau siav tseem qab, qe nej noj tsis tau nej tseem tsis nyoos. Poob rau hauv ob ceg thiab mas ua cas. Ncuv tsis nqa ntau so tes no thiab mas saib ua cas. Ces qe ces khov ntseg nkaws. No mas qe tsis qhuav. Hnub no kuv qhov muag o tam sim no twb yog qhais na, tag kis no mas caj ntswm no mas o wv npaum kuv muab caj. Tsuas tsis doog na lawm. Nej tsuas pom kuv hnav khaub ncaws tshuav vim tias kuv ua xua xwb os. Ib pob mij no yog ua nco yog ob wb kuv lawm pes tsawg, cov tsis zoo thiab lawm. Tsis xav nqus ces ntsim ntsim na lawm. Yog tias muab dos rau xwb mas haj yam qab. Kuv nyiam rau xwb nyuj. Nej pom lawv noj lawv pheej nyiam nyiam noj dos noj rau xwb no no. Lawv noj tas ces lawv noj lawv tsis dhuav, lawv noj tas lawv tas lawv tsis txhawj. Yog koj tseem tais no xwb mas ntsim thiab koj noj tsis tau. Nej pom lub qe no, nws tseem ua lub nkaub no, nws tseem ua nkaub khiav yees no. Yog kuv muab dab diav no chob kiag ces nws tawg kiag los, tab sis kuv no kuv muab npuav kiag ib los na. Kis nplaig, mus noj lawm. Leej twg saib kuv tab tom tshaib plab ces mus noj. Tseem pw ib tag hmo 11, 12 moos los tshaib plab ces pom Maiv noj ces mus noj. Ua ntawd ne, thaum ub kuv niaj ua noj ib tag hmo, kuv tseem ua noj me phooj ywg mam li tsov tom. Ib tag hmo kuv tseem pom koj noj kuv nqhis nqhis kuv pw tsis kaj ntug. Laj pw kaj ntug. Nws kuj tsis ntsim thiab, ntsim li mij tha ma da xwb. Ib pliag mas mam ua cov siab koj noj tsis xav pij. Ib pliag mas mam hlab mij rau koj noj na koj. Good. Xav pij. Tej noj zaub no rau ces tsis tshua ntsim no lawm. Yog hais tias thaum ntshai ntsim mas noj kiag no xwb ntag. Noj ces muaj muaj nyuam ces. Pes xeeb, pes xeeb. Muaj tswv koj. Xav mos mos. Xav mos mos. Good. Qab plaws. Nej noj qe nrog mas nej tsuag tsuag plab. Tau Suav thiab Kaus Lim lawv pheej noj no lawv tsis tshua noj mov. Ntsim tiag. Good. Happy no. Nkawd los mas koj ceeb khiav deb cas koj khoov. Mas twb ntshai nrog Npom Lub koj tseem nyob ze kom thiab. Ua, kov thiab mas ntsim thiab mas. Qab txoj kev li os. Ok, twb yuav tag ces no na yom, ces kuv yuav pais rhaub dej hlab toj rau tus huam nab ntawm no thiab. Ces kuj ua tsaug nej qee nej sawv daws los koom kuv thaum pib thaum xaus na yom, peb mam sib ntsib dua. Yog tias xav lag luam online ces nco ntsoov tiv tauj kuv hais li tau na, ok. Sib ntsib dua, kuv mam muab kuv tus Facebook qhov link tso rau hauv qab hauv no na. Nyob zoo sawv daws, thov kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo na.